Welcome to the leading site news. Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen ok kevek kachijor arlosomar atum aphan puthot Diphu Police Station along an lamhoi kepidanthu. Vosik niphai throksi arni Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen bangkethom ok kevek kachijor arlosomar atum aphan puthot lamhoi kepidam. Bokajan District Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen patirpi ponsi Central Community Karbi Anglong Women Justice ameiphu Violet Beypi aphan ok kevek kachijor atum lamhoi kepi aphuthak ning ingsamsi pusi puthot Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen lamhoi kepi ponthu. Tangte alanglitum pen pherangke athengno kaningje alam arju ponsinang. Lalo, aphrangsi media ik atum aphan akero pilo. Nelitum kevang nangkok alamthe abangke lahenlo, kedamtang tumidik tarik 5 arni. Hala komat mat a-Karbi lum lone, Arlin lone, Serlin lone, lahai alam mo he. Athe Karbi Anglong ke nelitum latum aphan ke ahokpet pu amethangsi Karbi arat aphan chethandetlo. Amethang angho pen chethanveklo. Alangtum methangsi, alangtum ke bang aphan jorchot kali, amethang ta chejordunla. Laso alam aphuthak amethang ahokvek tangdet sitame pini to daba news theklonglok abangke nelitum ning dukpiklo, ning jangjepiklo. Nelitum abaideo aphan abangsi non abangke akoi kepithu, alangtum ketheng kechok pen pusi. Halaso ke nelitum ta hakhi do mati, hakhi do, nelitum ta kadokave arjappet amat. Ko-ansi kechok ma, ko-ansi ketheng ma. Laso apotsi alangtum nelitum baideo aphan keme akam keklem along kehingno kejongdun apot alangphan lamhoi alo pidet apotsi nelitum ta labangso lamhoi alo ke nangkepiji aphansi nelitum pini thana along kevang. Halabangso kephovek arlosomar atum abangke chethan abangke nelitum aphan nangketheng nangkechok nangkechap nangkehap nelitum aphan nangpaningje bor-i pulo cholong puan. Lake alangtum methanglo, theng abang avelo. Alangtum aphan netum ning kere pen, alangtum ning kere pen, nelitum ta thek-an akeme, ning keme pen, ning kere pen, kethek-an ason pen alangtum aphan bojai pemesi, alangtum ta netum chokchedetlo pu aning cheduksi, aning aklong pensi alangtum chehodailo rat athengno. Tangte la-an rat athengno amethang angho pen varvek ke lake kopulo kalidetlo ma. Amethang ke jongsi ketheng kechok pensi lahai kepaningje bor-i pute alangtum kopi apotsi adim aklong chethan thekdet ma. Labangke nelitum ke kroidamdetlo, Karbi Anglong arat seta kroi nangne pusi nelitum pudam labangke. Ante non atum abangke FIR pidetlo, nelitum non lang jitu Violet Beypi aphan. Ante nanglitum asong ahin pen non kopi alangtum. Lalo, nelitum ta alangtum jongsi nelitum aphan, alangtum ahok angho pen chekobirvek alam jongsi kali pu non aphi kachekrongthu pen alangtum nelitum aphan FIR, tum baideo aphan FIR pidet pute nelitum ta lason thakthak ke pini nangpilonglo. Lasi nelitum ta ansose alangtum aphan chesongpo, laso alam abangke nelitum chesong ansose nelitum ke phi chirui atum kalilo, labangke nelitum ansose ame padethe pathepo. Lasi alangtum aphan aphoto ta renredet apot ma, achuki longledet apot ma, tovar suding pateroiredet apot ma. Lasonsi kar-i li putangte to, non abangke lapu-an angdeng le klem nangji sitame nelitum kengkam chejordetji pu ansi nelitum ahin pen ning aklong pen alamsi kepu. Halabangso arlosomar atum aphan pinang an arat atum kepu abangke latum lapuson angdeng an police station kedamdet ke aphi karjat mo atum do pusi ajahak atum kethan ke labangso nanglitum. Komat abangphusi alanglitum aphan kecherapdun. Labangke nelitum non amat ke abangphu chinine dei, ahok alam. Labangke komat abangphu tong kerapdunne la nelitum chinine, sitame nelitum ahin pen akachini abangke lake abangphu le chinine sitame dovek labangke. Athe abangke pinso mar amen klangdun-etlo ladak ke. La pu pinso klang-etlo. Sitame pinso aphan ke rat athengno vanlonglelang. Rat athengno arje paklang longlelang. Amen ke son thakthak a-Robinson do-o tahai. Komane a-Dilip do-o tahai. Komane lapu pu do-o tahai. Seta komat a-Robinson ne, komat a-Dilip ne, Rat sari keja atum sitame labangso amen keklang dokji pu kamatha dokok mate laso kachepre kedokok ajoinesi lapuson alanglitum aphan case kepatu do. Lason nangnanglo. Athe a-osomar aphan ke nelitum thenglo choklo ahok dei. Non ta Karbi Anglong arat aphan sitame nanglang noi. Nelitum seme dengdetji setame nelitum avi aphik pinchongche, nuku nopak nokek pen rungre setame akecheng ardeplo, achu ijeng jeng ni rot pungpung si social media video clip pen lo tame theklonglo, achu ke longle thaklo prelo. Lapu-an angdeng ke lake Karbi ajutang alongsi nelitum ke chokche, Karbi atum lapu ke la-an ke aron langno ong, a-ot langno ong pu kepatherak angthek si pi. Setame ladak pen alangtum aphan ingkrung ingchai ingsai det pen aphi setame nelitum lam keme si thandun, nelitum abaideo ke lam keme si thandun. Muso atum hala ke nangmenchilo pule nangtum mathanon, ningve pen ke nangmehang chepathek thumi non. Apot nangtum aphan netum ining kejangji ateng te netum non amatsi nangtum aphan thana nangponsi nangbeng damruiji. Setame nangtum hem damoi da, nangpi nangpo along damra, hako ateng amang chedo damoi, chethak damoi. Nangtum hala ke nangmenchilo, ningve pen ke nemahang kethek milo pura nangtum chemathanon, hem damnon da pusi bidai dun peme dak pen netum. Netum ta thek unlonglo, baideo si bidailo, la kadokave alam ke baideo si ningjelo, setame nelitum kadokave rat athengno. Halaso ahut social media atum ta dolo, rat atum ta dolo, public atum anta do-etsi nanglang-un prongsi netum lahai alam ke ahem arit thonun vekve tema. Voiphit setame api apo aphan ta than birta palesi hem chedamnon da pu pen det alangtum hem chedam aning kachirui aning chiduksi chiru tekangset, alangtum suhi chemari tekangset. Pini pen ke klemklelo, alangtum ateng amangsi netum ta dopo baideo, dothakpo, netum ta Karbi methang a-ok avi chinghonpo pu. La-an ningje tekangdet aning chiduk amekri klo prup det abisi alangtum aningve pen ke nelitum kehonde ke lahelo, phone chikuri pangchenglelo, komane arleng kethe puta neli amen jong amde seta lason abisar si vangdetlo, komane kethek kere abang, alangtum along hakhi chobai kechodun abang, alangtum aphan kijuilin abang, laso apotsi latum si bidi sore kepidunsi lahai osomar chichi chacha atum aphan pini FIR alo, baideo aphan amen pen ladak case nangpidetlo. Lasi nelitum ke chinidam. Lasi lapu-an Karbi arat non anta methang kachepavirji aphan matha bomlang ma monit atum. La-an le putangte keme keheno nangbahak non, pini pen ke nelitum kachoklem vek angho pen apok aling tai pen kaningje dang si kechok ren lo. Alangtum jongsi choklem vekve te adim dak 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 henlo pu ke alangtum chejong thekthedet nangji. Kether kechok pen le latum klemdetlo. O ahoklo netum klemdetlo pule nangchethak seta adim aklong chipu thekthedet nangji apotlo. Lalo. La non amat ke nelitum la president aphansi, alang president amen aphansi jasemet bang kethom si etlo, setame president amen kejapon abang aphansi alanglitum ke la lamhoi alo dak nangpilonglo. Lapen pidetlo. Tangte non la, eko latum social media along neli lason do pinso mar amen abang ke paklangdet seta latum aphan pura merne ingsai si. Latum amen ke paklang haidet. Laso kotha me tum pilo. Lake mo pen ta neli pulo ke. Athe ke la-an le ingtonlo, amen ke klang-etlo, arje si klangkle chotlo mati di. Amen ke klanglo, arje si klangklelo, lasi la kachinghon amuso bang kethom pusi netum ha sorni ke kepu. Setame pini kachinghon helo, lahai Erlin Serlin Vailo atum aphan netum inghon helo. Lahai atum jongsi aning chirui pen dodampo asonte la pinso mar atum an setame nelitum amen ateng pen a phone number contact anta do-etlo. Lasi lahai atum aphan ta hangpo, la puri non ik atum. Nangtum ta non abang ke muso lo pura chimhon, chemanpon ra nanglitum kanghon aning kepachirui noi pusi nelitum pudamji pusi ning ha. Setame laso pulongle aphrang, laso Erlin Serlin ko mama Erlin lo ne, lahai atum abang alangtum aphan kepare ajok laso lamhoi alo anta nangpapiset. Lasi nangklem tame, Erlin tame, Serlin tame, mama Vailo atum ne nangklem tame, latum a-record do, non ta netum along sabut do pame. Komat aphansi kejordam ma, komatsi kejordam cheng ma, kodaksi kepon cheng ma, komarloso ma, ahem arit nephan vang oi Karbi Anglong arat, ne nangthan unji, ne nangpudunji, labang ke netum ahin pen Women Justice Bokajan District Committee pensi ne kaningjelo, ahem vang oi, ne than unpo. La kejordam vek, kachojor vek, latum anam amui chovek atum aphan. Lalo. Acha ni, pini latum la FIR ki komat aphan ki lang. Labang kethom atum lo, ma netum abaideo aphan lamhoi kepi, ma, lasi netum ta kepilo. Lasi mo pen ta neli pulo, ansose alangtum jongsi chesong lang pute netum ta chesong nangkokpo labang ke. Keme akam along ke heno pule nangjongdun pulote. Anke mo la nangtum la lamhoi pidam lo, laso aphuthak la raikom ta chesong si nangtum. Lalo latum ta vang-o, nangtum keklem mesenlo, kadokave nangtum a-society mesen nangji pusi bang ta pulo, nangtum mesenlo, setame kecheng ako. Kecheng ako nangtum ta ladak nangthondet pusonte, la-an alam avedetji apotlo baideo pusi bang nangpudun peme, raikom asai hidom aphan setame nelitum thang, non amat ke, lapu-an pudam nolang. Sitame penap penapdik kopi tong nangklanglangle labang nelitum chinidetlo, ta non nelitum amehang anglong, nelitum amek angden along nangkaningjedun abangke lalo, arnisi pen le nangtum lapu nangthonkok pu asonte la-an alam avedetji mene. Itum angbong pino understanding pu asonsi chethan chepare longji mene pu. Sitame netum ta isi ning kethelo, lahai abang kethom vailo vaichen atum aphan ning kethelo. Nangtum lapu-an le ingtonnon, ahoklo nangtum kechokche, nangtum methang adai che-en ra, nanghem nangrit damnon, nangmahang chepathek minon pu tangdet, alangtum ning cheruidet pen hem kedam kemo pen alangtum lahai pharlep damdedet nangji apot. Lalo jo. Kali di non nangtum. Henlo arje jo pu rat athengno vanpipedet apotsi alanglitum abangke laso logot si pardon dunlo. Oh, ansose itum amen klangpo mo, itum arje ta nangklangdet apotlo, mo pen neli pulo mati. Aphoto tar ang-edet apot. Labang ke nelitum ke non alanglitum aphan than peme, hala pinso atum chokchedet setame pu jasemet arloso atumsi chokche pusi nelitum jongdam mati. Lasi methang so-arlo aphansi nelitum kachebojai. Methang so-arlo aphansi kachepare. Apotsi arloso atum akechokche aning kepachirui along setame ame thor thurong le putangte labang ke kachesong ansose ame dethepo nelitum along abangke. Nelitum ke phi chirui atum kalilo labangke. Lasi ning dukpik, ning jangjepik pini Karbi Anglong arat aphan lapu-an kapatherak Karbi animsopimar atum hem asomar methang a-ok avi aphansi lapuson kachenek abangke lake nelitum ning dukpik, ning jangjepik. Apotsi laso kachesong abangke nelitum ke chethe dotik abangke phi chiruire. Tangte la amen keklangdun apinso atum aphan anta nanglitum photo abang paklang aphan nanglitum kelang. Non ke lapusonsi nangkokpo, lapuson angdeng anta neli mo pen pulo mati, laso angdeng anta nelitum keklem nangji te klempo, penap pemasi nelitum klemdetji tan ongte. Non jongsi ingsamselang, laso larlin lone, erlin lone, serlin lone, lahai atum thurthelang. Non ta alangtum laso alo, alangtum lamhoi alo kepi apot, alangtum methangsi angho chikubirvek, ansi alangtum chikrongkrek kanghuhai oi, klemlang. Pulote alangtum ko-an ame dethe ma nelitum ta lapu ansose ame detheji. Lapen Karbi akhei atum ta labangke keme keheno nanglitum ta Karbi Anglong arat atum ta nangthakdunra nelitum along vang-on. Penap ke nangliso, pini ke neliso, penap ke nangli penan, pini ke neli penan, penap ke nangli ingjir, pini ke neli ingjir. Lapusonsi nangplangbompo, lapu alongsi avedunbom le putangte lapusi plangbompo. Apot Karbi arat an, ilitum ahokpet dora, ilitum chepangthir lonang, labang nangklemdunnon, damnon pini nelitum organization, la nelitum hamphang asong le laso asai angdeng ke kedengchot nangji kali pusi nelitum Karbi Anglong arat aphan ta choningri lapen labangso non ke mo pen ta pulo mati. Jongsi alangtum jongsi ko-an ame nangpade pathe ma, nelitum abaideo aphan pasung lang ma, baideo aphan ko-an pasung angdeng si klem ma, la-an angdenglo nelitum ta kangsai. Non pini apinap angbong jongsi nang nangpichek pute nelitum ta kaprek atovar seta nelitum ta dampo labangke.